Ан авӑн шӗшкӗ, Салампи, Тӑвӑл умӗн тата ытти кӗнекесен авторӗ Александр Артемьев ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитрӗ. Хайлавсен пӗлтерӗшӗ тата ҫыравҫӑн паянхи литературӑри вырӑнӗ пирки литература музейӗнче калаҫрӗҫ. Литература ӗҫне таса чунпа пурнӑҫлакансенчен пӗри пулнӑ, аса илеҫҫӗ Александр Артемьев тусӗсем. Нихҫан та тишкерме панӑ хайлавсене хурлас, ҫитменлӗх тупас тӗллев лартман. Унра асамлӑ вӑй пулнине те палӑртрӗҫ музея пухӑннисем. Байрон тата ытти поэтсен сӑввисене юратнӑран унӑн тавракурӑмӗ пуян пулнӑ. Питӗ интереслӗ ҫынччӗ вӑл. Кулма юрататчӗ. Ҫавӑн пек интереслӗ япаласем каласа пама юрататчӗ. Вот шӳтлеме, мӗнле калас, кӑмӑллӑ ҫынччӗ вӑл. Внучатый племянникӗ пулса, халь те пулса мар, халь те вӑл внучатый племянник. Вӑл унпа питӗ туслӑччӗ. Мӗншӗн тесен второй шкулта вӗренетчӗ те шкул хыҫҫӑн яланах ун патне хӑнана кӗретчӗ. Ун библиотеки питӗ пуянччӗ, вара ҫав библиотекӑри кӗнекесене питӗ вулатчӗ. Александр Артемьевӑн тӑхӑмӗсем сахалланнӑ. Артемьев хушамата тытса пыракансенчен пӗри Андрей. Вӑл паллӑ йӑхташӗ пирки тӗпчев ӗҫӗ хатӗрленӗ. Ҫырма юратать пулин те ытларах математика еннелле туртӑннине пӗлтерчӗ. Паллӑ йӑхташӑн пултарулӑхӗпе ӑна асламӑшӗ паллаштарать. Ҫемье архивӗнче упранакан ал ҫырӑвӗсене тирпейлӗн сыхлаҫҫӗ. Ҫыравҫӑ юлашкинчен куҫарса хӑварнӑ калава кун ҫути кӑтартас шанчӑкпа пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика.